9C, sekolah di SMP 10 Bengkulu Tengah. Saya ingin membuat teks laporan percobaan obat batuk. Tujuannya supaya tidak menggunakan pengawet. Bahan yang diperlukan: madu, jeruk nipis, dan air hangat secukupnya. Alat yang diperlukan: pisau, telenan, sendok, dan gelas. Pertama-tama kita potong jeruknya. Lalu jeruk yang sudah kita potong kita peras. Setelah jeruk nipis sudah diperas, kita tambahkan madu. Setelah itu kita tambahkan air hangat. Dan kita aduk. Dan sudah jadi. Selamat mencoba. Kesimpulannya, obat batuk alami cocok untuk kalian yang ada di rumah dengan bahan alami dan juga sederhana. Selain itu juga bahan-bahan yang gampang dicari dan obat batuk alami ini gampang sekali dibuat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.